Mandiqale apha into yale series neBhayibhile. I-series ibizwa ngeTestimonies, le ebhalwe ngu-E.G.W. Writings. IBhayibhile ke siyayazi yonke and ungayisebenzisa ngelanguage oyithandayo, in your own preferred version, noba ngu-native language, noba kukuwe ubuyiva lula xa kutheni. Kunjengam uba ke njengoba ndithetha isiXhosa, iBhayibhile yesiXhosa inzima gqithi for mna, kodwa ndathi ndawufunda isiZulu ndavele ndaflowa, anda-andastenda nam kanjani. So uyifunde ngale version ofuna uyiva ngayo. Yena uzawusebenzisa uKing James Bible kuba i-English yakhe abhala ngayo ihambisana naloo English leyo. So wena uzawumane ke izinto uzifunda ke ngesiXhosa ke ubufunda isiXhosa, or ngesitswana ubufunda isitswana, or ngesiVenda if ufunda isiVenda. But uzawube ethetha into enye, but wena uyifunda ngelanguage e-preferred to you. So ke uzawusebenzisa iincwadi eziyi-4. Of the 4 books, ezimbini zichaza i-Old Testament, ezimbini zichaza i-New Testament. Ezi zichaza i-Old Testament ngu-Patriarchs and Prophets, ibe ngu-Prophets and Kings. Ziza kuqala kuGenesis iyokugqibezela kuMalachi. Ezi zesibini ngu-Desire of Ages no-Acts of the Apostles. Iza kuqala kuMatthew iyoqhina nawe kuRevelation. Kubekho le yesi-5. eyesi-5 ibizwa ngontoba yi-Great Controversy. Yona ke uza kukhavela i-world history outside the Bible, uba ke kwakwenzekani, akuconnectele yona. You can then ke wena uyiconnecte, uyizise kweli xesha esiphila kuyo i-history, kuba ke seyi-easily available. Ezi ncwadi ezeziyi-5 wayengazibhalelanga i-denomination yakhe yedwa, wayebhalele wonke umntu. So wonke umntu osuka noba kukweyiphi imvaba, noba awukhonzi ndawo, but if ufuna ukuzi-understandele ngokwakho ibali leBhayibhile, wayenzele intoba basebenzise ezi ncwadi abantu mhla isiNgesi basiva, kuba sisuka emaxesheni apho besingekafundi ncam. So ngoku sesikwi-level apho isiNgesi siyasazi, umntu uyaziphandela, akasaceli permission mntwini. Kwi-app yakhe ke ubhale nezinye iincwadi ezininzi, uzawufika ziyi-120, wena uzawufocusa kule 5 e-neutral. Ezinye might be directed kwi-denomination yakhe specifically. So wena uzawufuna nje ezeziyi-5 kuba sizawusebenza ngazo. And andifuni ube nengqondo ethi Silo uzosirekruthela ibandla lakhe. Andizange zawenza loo nto, ndaphuma kudala kwi-formal structure. Mna ndiyazifundela guys, mna ndizihambele yam indlela, ndithi ndandinichazele. So ubunomdla ukhonza ngoLwesihlanu, ungadownload ufunde. Ubunomdla ukhonza ngoMgqibelo, ungadownload ufunde. Ubunomdla ukhonza ngeCawe, ungadownload ufunde. Uba ufuna nje for information sake ukuzifundela nawe, ungadownloada ufunde. Ubuqonda uba hayi ndiyafuna mna ulimamela elibali, ndizoke ndidicide nam ngalo, lichazwa lilula. Yabona ke thina abantu ebesesithe sithatha kade asiva msinyane, uzawenza sive msinyane, but uzawutsho kwayena into yokokubana ningathi xa senifunde apha nibe seniyibamba kweli cala, senzela nje nina uba ni-understande i-textbook. I-exam ilapha kwi-textbook, ningayibhudi. I-exam kwi-textbook worldwide, wonke umntu uzawube ethetha nge-textbook, ethetha ngezwi linye. Akazube ethetha ngaba, akazube ethetha nge-series. I-series ibikuncedisana nje uba uconnecte i-dots. That's it. Masimve ke yena uba uthini. Uzayiphinda-phinda le nto esithi ningabambeleli kwezi ncwadi noba uzi-enjoya kangakanani. Zikhanyisa le udathi yena uyi-lesser light, iBhayibhile yi-greater light. Uncedisana nengqondwana yakho Silo. Mamela ke uthi ke ebhala, little heed is given to the Bible, and the Lord has given a lesser light to lead men and women to the greater light. Aphinda athi kwenye indawo, the testimonies, i-series yakhe uyibiza nge-testimonies, are not to take the place of the word. The word is the Bible ke.
ebantwini abangayazi abaqala uyiva loo nto. Great care should be exercised by all believers to advance these questions carefully and always stop when they have said enough. Let all prove their positions from the scriptures. Apha eBhayibhileni. Prove yonke into apha eBhayibhileni. Ungaprove yonke into apha kwi-series. And substantiate every point they claim as truth from the revealed word of God. Aphinde athi okugqibela, the more we look at the promises of the word of God, the brighter they grow. The more we practice them, the deeper will be our understanding of them. And never do we want any soul to bring in testimonies ahead of the Bible. Ningayenzi loo nto. Yeyo private study to enrich yourself, to advance your Bible study, to up your game in your walk with Christ. Qha ngaske niyayithathi kakubi loo nto, andirecruiti, andithi phuma apho ugciniswe khona. Mna ndingumntu obhiliva into yoba le ndawo ogciniswe kuyo i-right for wena, so that mhla usiva information enje zitsho zikhanye izibane uzifundela wedwa ecaleni. Matyhini ndatsho nda-understanda xa kushunyayelwa ngokuba utsho ulikhumbula ubali uba lali kwakuleliphi ixesha kwakusenzeka ntoni, endiconnectele ii-dots. So qho ke ngoku zizawuvele zibe ku-loudspeaker qho kuthethwa kuba ngoku uqale wayifunda apha, wayi-understanda ngepace yakho. So by the time kubuyelwa kwi-textbook, you just get it. Ndizawunenzela umzekelo wokuqala. Umzekelo wokuqala esizawusebenza ngawo. Yena uza kubalisela into yoba kwaqala kwenzeka ntoni ekuqaleni. Phaa ku-Patriarchs and Prophets. Uzawuthi yena, why was sin permitted? Akulandele ke lona ibali. Alikho kuGenesis elo bali elo. Alikho kuGenesis elo bali. Lile ku-Revelation 12 from 7 to 9 no verse 12 no verse 11. Liphinde liyodityaniswa kwakhona ku-Isaiah 14 from verse 12 to 17. Liphinde liyodityaniswa kwakhona ku-Ezekiel 28 from verse 12 to 19. Undibuza uba ke into ku-Revelation neku-Isaiah neku-Ezekiel ubuzayibalisa kanjani? Ubuzawuyazela phi uba iza before uGenesis 1? So yena ke ngoku uza kuthungela lonke libali, alibalise apha, and then aqale ngoku uGenesis 1. Ube sowuqonda uba bendingasoze ndiyenze i-connection. So yena ke ngoku atsho uba ke why was sin permitted? Wena sowulifunde kwezi ndawo wabona uba andiyazi kwakutheni uzibhalwe kanjalo. So uzawufumaniseka uba ke ezinye izinto eBhayibhileni andazi noba ndithi zifihliwe phaa, ezinye zafihlwa phaa, but ke ngoku kuzawuba nzima ukuzidibanisa. But kukhona aba baziziqengqe ke abazawukhawuleza bazikhonekte idot. Kube khona aba ke abarhuqa emva abafana nam ekufanele bathathe ixesha bexelelwa befundiswa ijikajikwa le nto babone uba actually niya-understanda ke ngoku. So you can go ahead ube uyifunda wena kwezi ndawo ezintathu, so that by the time simfunda why was sin permitted, you can go through it nalapha kwi-app if ungumntu okhawulezayo nomdla wenza uchapter 1.